Ai, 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 amadoda hayi bona into kayinqandwa iyanqandwa imbi, into kayimbi iyanqandwa. Yikho le nto nenza uRamaphosa noCele hayi nokungathi ningomajita ngenxa nina naye kunxila nigxokogxoko namaxhokoxhoko ngofumanise kubeka iigawuza nijonge ngalaa ndlela bezinijonga ngayo. Bona iqophe thina uZeti manini uZeti yho kole kuthiwa Ramaphosa inalaa mpumlo inedram nakaka impumlo yayo inedram yayibona le mpumlo inetshiki leya yho kona lingubhekicela ubuso ngathi yi-construction site yabo ubuso bukabhekicela ingathi club kusetyenzwa khona like ukhe kaka zirhumbile iforo ezinye sifaka abaphaphi phaa khona zisha se andikaka ijija lasamente adlala but yakandivuleni ngokuya ngokudala koko no ivalela thina and the way le-lockdown ibona cause walapha ekasi nabantu bayaphithizela especially ezingokumakazi ezingasasaliyo singcololoziswa sasithini sivale sivale for utyala bebutek man yho akandivule it's too much yo